Atin kong ikwento, kwento ng diborsyo. Anyang sinikat ya, alos buong yato. Itang COVID-19, testing kits gewa na. Diyos ko matot kamo, segundo mo'y resulta. Matindi ya, ininang diborsyo. Pelalong bakuna, diskubrine po. Gustong ketang injection me tusok ka. Katalab virus, uling mesikan ka. Paano payayo mo, uling palatot ka. Legal saying Russia, ampoing Amerika. Tambing peyawus de, pedi nande pong pera. Mialiwang imbensyon, uy tapin selida. Nyapin ni diborsyo, waldo sa sabong ya. Mapera ya, tambing ya pong mikwalta. Alay amang punan, atot mo'y kailangan. COVID-19 me wala niyang bigla. Salamat diborsyo, karing imbensyon mo. Mi painawa kami, me gilom, yain yat